sudah sehat, sembuh dari batuk pilek, cekik. Kurang lebih 2 mingguan Om Bro proses pengobatan. Tuh, sudah terlihat sedikit agresif, bawaannya juga mulai enak ya Om Bro. Tetapi kondisi seperti ini jangan kita lombakan ataupun kita track, biarkan dia tetap seperti biasa, kita rawat harian seperti biasa sampai dia benar-benar pulih normal dan kembali performanya, baru kita coba jemur tipis-tipis dulu ya, hampir sama dengan perawatan murai sesudah mabung Bro. Jangan langsung kita untuk lomba, tetap pembiaran EF tetap kita kasih jangkrik normal, kerutu sedikit aja, karena kalau kita nanti terlalu banyak pemberian kerutu nanti serak, tambah serak lagi Om Bro. Secukupnya aja, kerutu sedikit aja. Ya, dia banyak gonggongnya karena ini kita rawat harian biasa, tidak seperti kita rawat lomba dia bongkar-bongkar materi, itu tidak. Yang penting kita pastikan dia sudah hilang cekiknya, batuk flu-nya atau sesak napasnya sudah benar-benar sembuh. Jadi nanti soal kita bongkar isian mau kita seperti apa, itu nanti kedepannya pasti dia akan enak sendirinya. Oke, begitu aja Bro. Inilah hasil daripada jeripayah usaha kita dalam mengobati murai batu yang sakit, cekik, flu, batuk. Bukan bermaksud untuk mengajari Om Bro, kita hanya sharing-sharing aja berbagai pengalaman. Bila mana ada teman yang mengalami masalah yang sama, mungkin video ini bisa membantu sedikit memberikan solusi, daripada kita panik ya. Nggak perlu panik, tetap yakin proses usaha itu nggak ada yang rugi, artinya pasti akan menghasilkan suatu yang lebih baik lagi Bro. Oke, terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.